penanga kasadolahnya kok saketik diberi bacacah kok banyak bari bampuak namanya saketik surang. Kini ko marilah kita dangakan pulau lagu Dendang Saluang pakece orang ko saluang jo rabab badun sana kok panik gitu ganti sesudah saluang kita langsung masuk rabab ko. Kini kita dendangkan lagu Buruang Joran Tiang bagi sana penanga kasodolahnya, marilah sama-sama kita dangakan.
harus sanak pananga kasadolahnyo kok sakete di bari bacacah kok banyak kita bari bompuak namanya kok sakete surang kini kita ditemani dulu sanak kita tukang ngerabap nambah namo Dayat. Jadi kalau di sana ada ingin membutuhkan acara untuk beralik, bisa dihubungi kepada grup Saluang dan Rabap Pitunang dengan nomor telepon 0852 6325 8052. Itulah di sana tadi namanya. Kini kita putar pula bengkok baliang-baliang tadilah kita dengarkan lagu Buruang Jorantiang. Kini kita yak dengan Rabap, yaitu dengan judul lagu Piaman Lawe. Marilah sama-sama kita dengarkan. Oya mak.
akan doang dedi